Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Erkiteken keleng ate Tuhan, enggo ka kita banci bengket ku tahun 2021. Bagi semalna, rikutken si aturken gerejata, sope ilakoken perpulungen jabu-jabu ras PA kategorial. Perlebe ilakoken me kebaktian Pekan Penatalayanen GBKP. Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda erpalasken tema Tahun Pelayanan GBKP tahun 2021, e me Generasi Muda Menjadi Berkat. Arah tema Tahun Pelayanan, i jenda kita selaku ngawan perpulungen, bage pe serayan Tuhan, guna ngakurken penatalayanen Tri Tugas Gereja si berfokus ku anak si nguda bas gerejanta gelah reh ulina. Tema-tema kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP 2021 selama 7 wari e me, Kam Teman-temanku. Anak e me pemere Dibata. Turiken man kesusurenta, paksa si payo, encukupken keperlun nggeluh, penataan adat, rencana Dibata si mehuli. Alu tema-tema enda, radu ras kita erlajar kerna Kata Dibata, si mabai kita meteh sura-sura Tuhan i bas ngaturken kegeluhenta, rikutken si ngena ateNa. Mari dage sibengketi kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pemena enda, ermulialah gelar Tuhan arah persadanta, sisehken puji-pujin ras pertoton man Tuhan. Mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Terima kasih Tuhan Yesus, kalau pada malam hari ini Bapa, kami akan memulai pekan penatalayanan kami yang pertama, Bapa yang baik. Terima kasih Tuhan, Kau masih memberikan kesempatan buat kami Tuhan melewati tahun 2020. Dan tahun ini Bapa, kami akan memulai pekan penatalayanan kami tahun 2021, Bapa yang baik. Terima kasih Tuhan buat penyertaan-Mu kepada kami pribadi lepas pribadi, Bapa. Pada malam hari ini Tuhan, kami akan memulai kebaktian pekan penatalayanan kami yang pertama. Berkati kami Bapa pribadi lepas pribadi, supaya kami bisa menyerahkan hati dan pikiran kami untuk bisa menyenangkan hati-Mu saja, Bapa yang baik. Begitu juga Tuhan, kami berdoa secara khusus buat saudara-saudara kami Bapa, yang pada saat ini mungkin tidak bisa ikut bersama-sama dengan kami Bapa. Yang pada saat ini sedang sakit, Tuhan, berikan kesembuhan Bapa buat saudara-saudara kami, sehingga pada hari yang kedua Tuhan, kami bisa bersama-sama lagi dengan saudara-saudara kami, Bapa yang baik. Saudara-saudara kami Tuhan yang lemah iman saat ini, Tuhan, berikan kekuatan yang baru, Bapa yang baik, sehingga saudara kami bisa punya kekuatan yang baru saat kami bersama-sama memuji-Mu, memuliakan-Mu, Bapa yang baik. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih. Begitu juga Tuhan, persiapkan hati kami untuk memulai kebaktian pada pagi hari ini Bapa. Biarlah Tuhan, kasih Tuhan tetap menyertai kami pribadi lepas pribadi. Inilah doa kami Bapa yang kami alaskan Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Haleluya. Amin. Mari kita rende i bas nomor 3, si endeken dua kali, perpulungen Undang Kami Kam Tedis. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Alu bage, tuhu me tersurat i bas Pustaka Si Badia, Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna, ialoken Dibata ia rembak ras dirina. Erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Jakup 2 ayat 23. Mari ras kita rende. Perpulungen, kundul kam. Ajar man anak perana. Guna ndatken pemeteh si pemena si la banci la lit i bas kalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren, dingen la ia nggit erlajar. O anakku, perdiatekenlah kai si ikataken nande bapandu man bandu. Sebab ajaren kami e nambahi lagu langkah si mehuli kap. Desken rudang i babo takalku, bura-bura i bas kerahungku si erbanca aku mejile. Mari dage ras kita rende. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata, si nibuat i bas 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17. 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17. Bagenda Kata Dibata. "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal," nina Jonatan erjabap. E maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, "Tuhan Dibatandu Israel lah jadi saksinta. Pagi ntah kedun bagi paksa si genduari e ka, kusungkuni ateku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isurana pagi mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku, adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam, bagi nai Ia ras bapangku. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bage nandangi keluargangku, seh rasa lalap. Janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan. Ngarap aku maka perpadanen si enggo si ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari ipindona gelah Daud erpadan engkelengi ia, sebab Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Sibar em pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope lenga si begiken Kata Dibata i bas pekan penatalayanen wari si pemena enda, mari si pebulak ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Merincuh kal kami megiken KataNdu i bas pekan penatalayanen wari si pemena enda. E maka ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sabap kami enggo sikap guna megikenca i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata man banta i bas pekan penatalayanen GBKP si ilakoken kita i bas tahun enda, ibuat i bas kitab Johanes 15 ayat 13 seh 17, bagenda si nisuratken. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Lanai bo kam kugelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si iban tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sebab man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapaku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Sibarem. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Lenga bo mali, adi kusapa kam mulihi kerina jemaat se-Klasis Sumbagsel enda, selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Kita percaya tahun 2021 ini adalah tahun penuh rahmat, tahun penuh berkat bagi kita kerina. Amin. Amin. Si ndarami dahin, dat dahin i bas tahun enda. Si ndarami jodoh, dat jodoh ka tahun enda. Si kuliah, tamat kuliahna. Si sekolah, semakin cemerlang ka i bas persekolahanna. Si erusaha, semakin lancar usahandu. Si erjuma, ermeramisna buah sinuan-sinuanndu, janah kena erga ka sinuan-sinuanndu. Si erbinaga, lancar usahana. Si PNS, ASN, Polri ras TNI, bage pe kerina kam pegawai swasta, ernaikna ka jabatenndu, ernaikna ka gajindu. Si lenga dat pupus, dat tuah kam tahun enda, si enggo lansia pe, saitun, pensiun, tahun enda datndu Masmur 128 i bas kegeluhenndu. Kai nari kapndu ya? Kita harus optimis bahwa tahun 2021 ini adalah tahun si dem alu pasu-pasu, janah corona e pasti berlalu. Amin. Amin. Baik, senina seturang. Senina seturang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enggo ndai sioge bahan renungen pekanta i bas tahun enda. Si menjadi tema i bas wari si pemenda pekanta enda emkap, "Kam teman-temanku. Kam teman-temanku." Berbicara kerna pertemanan, ntah pe istilahna friendship, maka melala kal genduari enda muncul pertemanan-pertemanan si banci silakoken kita, khususna i bas jaman 4G enda. Pertemanan banci siban i bas WA, pertemanan banci siban ka i bas IG, pertemanan pe i bas Facebook, bahkan banci ka pertemanan enda lenga pe sitandai jelmana i bas Facebook, ipindona gelah ia pertemanan ras kita. E maka, siokeken ka, sialoken ka, aminna pe situhuna lenga pernah kita pedempa ayo. Melala kal muncul pertemanan, pertemanan, bahkan pertemanan sada komunitas pe iban i bas sada grup. Kami pe, pendeta-pendeta GBKP lit nge pertemanan kami i bas grup pertemanan Melumbar man Teman. Tujunna kai, senina seturang? Tujunna nampati di antara pendeta-pendeta guna mereken bantuan man anak pendeta, si misalna anak pendeta enda enggo melumang. Ntah lit ka pendeta si perlu man sampaten, e maka ergugu ka kami pendeta belang-belang GBKP enda, ipepulung kami, isampati kami, iban teken les, em tujunna grup pertemanan pendeta-pendeta si gelarna Melumbar man Teman. Siidah ka pe melala banci si impentaris, grup pertemanan, grup arisen, grup hobi ersepeda, grup gereja, grup PJJ. Melala banci siidah bentuk-bentuk pertemanan-pertemanan. Cuma me labo lit pertemanan i bas sada grup misalna, ntah lit i bas WA ntah IG bas kita, iban pertemanan mari grup cikurak, ntah grup siban grup mandang-mandangi kalak, ntah grup cekua, la kueteh kai bahasa Indonesiana cekua, tapi cekua e bagi belalang me bage, tuduh-tuduhna lalap kalak. Tapi dirina la pernah introspeksina. Kuakap labo lit grup si bage i bas kita, me labo lit, labo lit. Melala kal bentuk-bentuk grup pertemanan bagi si kataken kita ndai. Banci denga melala kal si impentaris. Tapi kerina bentuk pertemanan e umumna tujunna emkap guna alat pedeher si ndauh. Tujunna gelah ibentuk grup WA guna ingan arih-arih, ingan komunikasi, ingan saling berkomunikasi, saling mengisi, saling berbagi rasa, bage pe ingan berbagi informasi. Enda me nge kuakap tujunna. Memang perlu kal kita teman i bas kegeluhen enda, senina seturang. E maka lit istilah ngatakenca, 1000 teman masih kurang, tapi satu musuh sudah sangat kebanyakan. E ertina ngataken maka perlu kal melala teman, perlu kal ibangun pertemanan nandangi kita i bas kegeluhen enda. I bas pekan penatalayanta wari si pertama sendah, iperhadapken man banta dua hal kerna pertemanan si perlu situhuna sipelajari, ras sigargari, ras perlu sijaga. Si pemena kekelengen Tuhan, kai? Perluna hubungan pertemanan yang baik dengan sesama manusia. Perlunya hubungan pertemanan yang baik dengan sesama manusia. I bas ogen penghantar khotbah ndai, siidah uga pertemanan Daud dengan Jonatan. Mereka tetap berteman, mereka menjaga pertemanannya, bahkan berteman sangat mendalam sekali. Aminna pe i bas pertemanan e lit si banci memecah mereka, yaitu Saul. Saul emkap bapa Jonatan, si ngelis-ngelis Daud, erkiteken Daud akan menjadi raja menggantikan dia. Biasana memang bage. I bas kita umumna, adi bapanta rubat ras kalak si deban, e kita anakna pe ikut-ikuten nge rubat. Bage biasana. Tapi Jonatan tidak. Aminna pe Saul ngelis-ngelis Daud, tapi dia tidak mau ikut-ikutan seperti bapaknya. Kuingat mbarenda, iting kami senina turang, si mupus nande, rubat ia ras permenna, permen e anak turangna. Erkiteken kai? Erkiteken juma sabah i Barus Jahe. Enggo menak kal ate iting enda erkiteken itokohi permen enda, e maka katakenna, "Peltep perkade-kadenta ras si anuah ndai. Sada pe kena la banci nari erhubungen ras ia, enggo sakit kal kuakap. Ula kena nari berhubungen, pala adi aku kari enggo mate," nina iting ndai senina turang. E maka payo memang, seh mate iting ndai la siperkuanen ia ras permenna. Tapi kenca si e, enggo ka kami meriah kerina ras mama, ras anak-anakna kerina senina turang. Kita lihat Jonatan dan Daud. I bas pertemanenna la bage. Jonatan, bagi katata ndai, la imusuhina Daud. Daud pe la imusuhina Jonatan. Secara pemikiran manusia, seharusnya Jonatan ikut ngelis-ngelis Daud. Erkiteken kai? Adi bapana jadi raja Saul, anakna me kari jadi pewaris tahta kerajaan. Tapi Daud, si menjadi saingenna pengganti Saul, la imusuhina. Mereka berteman bukan karena ego. Daud dan Jonatan berteman bukan karena ego, tapi pertemanan mereka karena kasih Allah ada, yaitu kasih agape yang hidup di antara mereka. Biasana memang senina turang, pertemanan manusia umumna adi lit kepentingenna, adi lit si banci guna keperlunna, berteman ia. Lit melala bage pertemanan. Umumnya berdasarkan ego. Seharusnya aku kap kam, kam kap aku, enda lang. Aku kap kam, kam kap kapkap. Gajutndu, gajutndu gajutku, gajutku, gajutku sekalak. Dompetndu dompetku, dompetku, dompetku sekalak. Melala pertemanan bage. Pernah kuakap lit ilustrasi kubaba, memang me sieteh. Melala kal ikatan-ikatan atau singkatan-singkatan sieteh i tengah-tengah doni enda. Lit singkatan IDI, Ikatan Dokter Indonesia. Lit ka IMKA, Ikatan Mahasiswa Karo. Jadi lit sada persekutuan singkatanna IPOS. Tehndu IPOS, IPOJS. IPOJS singkatan dari Ikatan Persekutuan Orang Jelek Sedunia. Orang jelek sedunia. E maka ipepulung me kerina si mejin i doni enda, lima kalak ngenca lit si mejin. E maka kenca si e kekelengen Tuhan, ibanna mersada ikatan persaudaraan, IPOJS, Ikatan Persekutuan Orang Jelek Sedunia. E maka singkat cerita, i bas sada paksa sekali jadi, lawes me kalak enda lima-limana gawah-gawah ku Banjarbaru, atena ku penatapen manjong, tapi kai si terjadi? Seh kapndu i Banjarbaru tekongen Amoy, terbalik me mobilna ndai, ndabuh masuk jurang, mate me kerina. E maka menurut cerita Alkitab, maka Petrus me menjaga pintu surga, reh me kalak enda ndai si lima ndai, nandangi masuk pintu surga, bage me ceritana. Petrus je, "Sope lenga kena masuk ku bas surga, lit kubegi ras kunen maka kena bujur kal i tengah-tengah doni. E maka sope kena masuk ku bas surga jumpa ras Yesus, kubereken tiap-tiap kam sada kalak jelma guna banci mereken permintaan," nina. E maka reh si permena, kai katakenna? "Kam kai permintaanndu?" nina Petrus. "Aku sada ngenca permintaanku. Sedekah enda i bas doni mejin kal aku. E maka ban aku gantengna bagi Pendeta Julianus si i Palembang." Ih. Oh, bage, banci, trap. Mis ganteng ia senina turang bagi Pendeta Julianus, Sembiring Meliala, bere Karona. Bage. Ganteng mis ia si nomor sada ndai, mirip kal ras Pendeta Julianus. E maka kam si peduaken, "Aku pe bage, pergumulenku mbarenda soal mejinna ayuku e. Ban aku gantengna bagi Pendeta Perlindungan Pinem, Bandar Lampung," nina. Trap. Mis ka, tapi sope lenga kusungkun si nomor telu, "Engkai maka bagi pendeta ate kena duana ganteng ning kena?" nina. Ue, mbarenda ndeher rumah kami sanga i kampusna. Deher-deher Hatopen e gelarna, jem rumah kami mbarenda, e maka pindo kami, eteh kami bage gantengna Pendeta JS ras Pendeta Pinem," nina. Oke. Si peteluken pe isungkun, "Kai pemindonndu ban aku ganteng bagi si anu?" nina ka. Si peempatken pe, "Uga, aku pe ban ganteng bagi si anu," nina ka. Si nomor 5 tawa-tawa ia tutup-tutupna babahna. Rehna Petrus, "Kam kai maka tawa-tawa? Kam kai kin pemindonndu?" nina. "Pemindonku sada ngenca, ban mejin mulihi nomor 1 ras nomor 4 enda," nina. Bage maksudku senina turang, pertemanen i doni enda. Adi la menguntungken, ntah cian ka ate tengen kalak, uga gelah mejin, uga gelah rayong. Lit kang pertemanen bage. Hari ini kita perlu belajar cara berteman, pertemanan Daud dan Jonatan. Mereka erpadan, erpadan kalak enda untuk saling mengasihi. Bahkan i bas ayat 17 isaksiken man banta bahwa Daud erpadan engkelengi Jonatan, sebab Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Daud kepeken erpadan engkelengi Jonatan, sebab Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Pengasihan mereka diikat oleh kasih Tuhan. Pengasihan mereka diikat oleh kasih Tuhan. Coba ban musik. Ras kita rende lebe. Ras kita rende musik. Kai dasarta i bas kita erteman ras temanta? Gelah pertemanan e luar biasa. Kita harus rupanya mengasihi dengan kasih Tuhan i bas pertemanan. Mari siendeken ras-ras senina turang. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan, kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja, kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Siendeken sekali lagi. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan, kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja, kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Pertemanan Daud ras Jonatan adalah pertemanan yang dilandaskan oleh kasih Kristus. E maka arah renungen sendah, rikutken ende-enden si enggo iendeken kita ndai. Kupeseh man bandu, ise si erteman tidak dilandasi oleh kasih Kristus, tidak dilandasi oleh kasih agape, yaitu kasih yang tidak menuntut balas, maka suatu saat dia pasti kecewa akan pertemanannya. Kuulangi sekali nari, ise si erteman tidak dilandasi oleh kasih agape, kasih yang tidak menuntut balas, maka suatu saat dia pasti kecewa akan pertemanannya. Enda renungen si pemena man banta. Biarlah kita berteman bukan karena ada apanya, tapi biarlah kita berteman, kukasihi engkau karena kasih Tuhan, kulihat Kristus di wajahmu. Bagelah ban pertemanenta, sehingga Daud dan Jonatan, mereka bersatu. Bahkan adi sibaca i bas ayat seterusna, Daud engkelengi si nusur Jonatan, ibabana ku istanana. Enda renungen si pemena, senina turang. Renungen si peduaken, arah nats khotbah si enggo sioge kita ndai, maka Yesus ngataken i bas ayat 14, "Kam kap teman-temanku," nina. Meriah kal siakap, kuakap yakin aku, meriah kal siakap adi Yesus ngataken man banta, "Kam kap teman-temanku. O bapa si anu, kam kap temanku. O nande si anu, kam kap temanku." Kuakap meriah siakap, me bage? Ya tentu meriah. Rizieq Shihab, Abdul Somad, ras Tengku Zulkarnain, bage pe antek-antekna si kuakap la meriah iakapna Yesus jadi temanna. Adi kita, kita kerina si ngikuti pekan enda, tek aku meriah kal siakap adi Yesus ngataken, "O bapa si anu, "Kam temanku," nina Yesus, pasti meriah siakap. Tapi i bas meriah siakap ningen e, i bas ayat 14, kepeken lit syaratna iban Yesus. Kai syaratna? Mari sioge ayat 14. "Kam teman-temanku, adi," perlu sigarisbawahi, "adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu." Sekali nari senina turang, kai nina Yesus, "Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu." Artinya, pernyataan enda kekelengen Tuhan jelas, tegas. La lit neko-nekona, janah banci ka sibalik dengan kata lain, adi la idalankenndu kai si ipedahken Yesus, berarti kita labo erteman ras Yesus. Adi sidalanken pedah Yesus, "Kam teman-temanku," nina Yesus. Tapi adi la sidalanken, berarti kita labo temanna. Jadi, labo hal si ribet kal si tuhuna erteman ras Yesus e. La hal si mesera kal. Dalanken saja kai si ipedahkenNa. Gampang kap erteman si tuhuna ras Yesus e. Dalanken saja kai si ipedahkenNa, me labo susah. Ula nangko nina, ula kita nangko. Ula erbual nina, ula kita erbual. Me gampang nge situhuna. Gereja kam, PJJ kam nina, gereja kita, PJJ kita. I bas situasi genduari, PJJ kita i rumah. Ula erban ukur teman segat nina, ula sibahan. Kai nari kapndu? Me gampang nge situhuna pertemanen ras Yesus e. Merelah kam, maka kam pe ngalo nina. Mere kita. Mere kita labo kekurangen. Bahkan nina Pustaka Si Badia, erbuena kam mere, ertambah-tambah pasu-pasu man bandu. Bereken persepuluhenndu nina. Bereken persepuluhenta. Kai nari? Me gampang nge situhuna jadi teman Yesus e senina turang. Bahkan, i bas ayat 16 lebih tajuk ka ikataken, adi kita erteman ras Yesus, janah erbuah meramis, maka lit bonusna senina turang ibere Yesus i bas pertemanenta ras Ia. Kai e? Adi sioge i bas ayat 16 nina, "Adi erbuah meramis kam, maka kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu." Wow, spektakuler enda senina turang. Adi sijaga pertemanenta ras Yesus, erbuah meramis ka kita, maka janji Yesus man banta i bas pekan enda, man bandu ras man bangku. Apapun yang kita minta di dalam Yesus, dalam nama Yesus, maka Bapa di sorga akan memberikannya kepadamu, memberikannya kepadaku, mereken man banta kerina. E maka gampang kal nge. Jadi lit dua hal senina turang. Hendaklah i bas pekan enda, mari kita i bas pekan penatalayanen si pemena enda, mari kita menatalayani. Bagaimanakah bentuk pertemanan kita dengan teman kita? Si pertama, bagaimana bentuk pertemanan kita dengan teman kita? Apakah karena ada kita rasa ulihnya, lit siakap man buaten bas temanta, maka kita berteman? Ataukah kita berteman karena memang kulihat Kristus di wajahmu? Menjadi perenungenta si pemena i bas pekan penatalayanen enda. Si peduaken, uga pertemanenta ras Yesus. Apakah erbuah meramis nge pertemanenta? Ataukah kita tidak menjalankan dan tidak menjaga pertemanenta? Enda perenungen man banta, selamat berteman dengan sesama, selamat menjaga dengan sesama, selamat menjaga pertemanan dengan Yesus. Sebagai mengakhiri khotbah enda, ateku ngajak kita alu ngendeken Kidung Jemaat 453 ayat 1 dan ayat 3. Kai nina? Yesus cuma kawan yang sejati. Yesus kawan yang sejati. Siendeken enda sebagai penutup khotbahta i bas pekan penatalayanen wari pemena enda. Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa, melanda susah dan percuma berlelah. Bila kurang pasrah diri dalam doa pada-Nya. Ayat 3 siendeken. Adakah hatimu sarat, jiwa ragamu lelah? Yesuslah penolong kita, naikkan doa pada-Nya. Biar kawan lain menghilang, Yesus kawan yang baka. Ia mau menghibur kita atas doa pada-Nya. Jadikan Yesus jadi teman sejati kita, karena Dia tahu segala pergumulan kita. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. O Bapa kami, kataNdu i bas pekan penatalayanen wari si pemena enda enggo seh man kami. Kami sebagai manusia, sue ras tema i bas wari enda, ngataken man teman-teman kami, Kam kap teman-temanku. Kai landasen kami i bas pertemanen ras teman kami? La lit si deban selain erkiteken kulihat Kristus i bas teman-teman kami. Adi e iban kami landasen, maka pertemanan kami pasti pertemanan kasih agape. Kasih yang tidak menuntut balas. Kasih si murni ilakoken kami erteman ras teman kami, erkiteken Kristus enggo leben kelengi kami. Ajari kami gelah banci kami bagi Daud ras Jonatan, Tuhan, menjaga pertemanan kami. Saling kami menjaga, saling kami menghargai, si legin ukur. Labo kami iakap kami si hebatna, kami iakap kami si payona i bas pertemanan ras teman kami. Tapi biarlah kami saling merendahkan hati, sehingga pertemanan kami erkiteken ilandasi kasih Kristus tetap terjaga, janah arah pertemanan kami ermulia gelar Tuhan. Wari enda pe isingetken man kami, gelah kami pe, Tuhan, jaga pertemanan kami ras Kam. Sabap labo kami si milih Kam, tapi Kam nge si milih kami. Ajari kami, Tuhan, gelah menjaga pertemanan kami alu ndalanken si ngena ate Tuhan. I bas pendalanken kami erbuah meramis, janah janjiNdu man kami, Tuhan, adi idalanken kami si ipedahkenNdu, maka berkat-berkat Tuhan mengalir nandangi kami. Materaiken firman enda, gelah kami menyadari bahwa Engkaulah Allah kami, Yesus, sahabat sejati kami, si mengerti akan kami, si paham kebutuhen kami, si tetap erkeleng ate lalap seh rasa lalap i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, bagem pedahNdu, aminna pe enggo ngadi kemahenNdu erkata-kata, tapi biarlah kami dapat menjalanken kai si nisura-suraken Tuhan i bas kami menjaga pertemanan kami ras teman-teman kami, bage pe menjaga pertemanan kami ras Kam. Endam pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari dage perpulungen Tuhan, radu ras kita tedis sibelasken pengakun kiniteken, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh kita nehken persembahenta. Gundari seh kita notoken persembahen ras doa sapaat. Mari dage kita ras-ras ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, malem meriah ukur kami Tuhan, i ja berngi enda enggo ka ibenai kami berngi si pemena i bas berngi pekan penatalayanen wari enda. Janah Tuhan, bas ibadah kami enda ndai, enggo ka iperpulung kami persembahen guna Tuhan. Pasu-pasundu persembahen si enggo pepulung Tuhan, gunaken dage persembahen enda demi kemulian gelar Tuhan. Janah Tuhan, si tading pe bas kami, Kam si masu-masusa, gelah banci pe kami makesa si bagi ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto kal kami guna anak kami si nguda, KKR bage pe Permata i bas gerejandu. Ertoto kal kami man bandu Tuhan, pasu-pasundu kerina anak-anak kami enda i bas masa mudana, o Bapa. Bereken ia Tuhan, tumbuh kembangna si ngena ate Tuhan. Terlebih-lebih Tuhan, bereken kerina anak-anak kami enda gelah tetap erkemalangen ia man Tuhan i bas geluhna. Gelah alu bage Tuhan, erpengarapen pe kami, o Bapa, rudang-rudang kegeluhen anak-anak si tengah gerejandu enda pe banci kerina bertumbuh kembang si bagi ngena ate Tuhan i bas gerejandu, gelah generasi muda gereja kami enda pe semakin luar biasa iberkati Tuhan. Bage pe, o Bapa, ertoto kami Tuhan, anak-anakndu enda kerina si sangana i bas persekolahen, bage pe i bas pendahinna, ntah pe paksana ndarami pendahin, bage pe terlebih-lebih i bas pergaulenna masa mudana, o Bapa. ras aktivitas-aktivitasna si deban, o Tuhan. Mindo kal kami man Bapa i Surga, Kam, o Tuhan, njaga kawali anak-anakNdu enda kerina, Tuhan, gelah ia pe tetap teruh kuasaNdu saja, Bapa, gelah ola ia celus ku doni si dem alu perbeben enda. Jaga kawaliNdu ia, Tuhan, bentengi hati dan pikiranna, Bapa, mbiar ia erkemalangen ia man Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, kami pe orang tua, tenang kami guna anak-anak kami i bas masa-masa mudana, o Bapa. Sebab, Tuhan, melala kal perbeben i doni enda, Tuhan, si lanai bo momon kami ngasup mikirisa. Tapi, Tuhan, berserah kal kami man baNdu, o Bapa. Kam si Mada Kuasa, si ngeteh, si ngaturken kerinana enda, o Bapa. E maka pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami si ngunda i bas gerejaNdu. Lebih-lebih, Tuhan, anak-anak kami si i bas runggun GBKP Palembang enda kerinana. Bage pe, Tuhan, wari si pagi, Tuhan, terusken kami denga ka masuki pekan penatalayanen wari kedua. Pengasup kerina kami, Tuhan, serayanNdu, guna banci memuliaken i bas pelayanan kami. Terlebih-lebih, Tuhan, kemahenNdu pendeta kami, si naburken firman Tuhan man kami kerinana anak-anakNdu. Berkati pendeta kami, Tuhan. Berkati pe seisi keluarga. Gelah alu bage, Tuhan, banci pe tetap ia kerina mereken firman Tuhan si bagi ngena ateNdu saja. Berkati kesehatanna, berkati pelayananna, o Bapa. Enda me pemindon kami man baNdu, Tuhan, untuk menapaki tahun 2021 enda, Bapa, serahken kami kal kerina kegeluhen kami ku bas penuntunan Tuhan. Tuhan Jesus tetap memberkati kami kerinana. I bas gelar kuasa Tuhan Jesus, reh kami ertoto. Amin. Amin. Gundari seh kita ku responsoria. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut i bas nggejapken kiniseran? Lit teman la setia. Lit teman meriah deheren asangken ersenina. Mari dage rende kita. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu. Geger ras ukur si pagu, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu, si ndemi geluh kami. Terusken kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alokenlah pemasu-masun idur Dibata Bapata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.